Bapak Yahweh menuntut Regan, semakin hari Regan menjadi anak yang semakin mengasihi Bapak Yahweh, hormat dan taat kepada papi mami, dan cinta kepada Yahweh lebih dari segalanya. Pakai dia Bapak, pakai dia menjadi alat di dalam tanganmu. Di dalam nama Adonai Yesus Masiah, aku juga berdoa bagi kedua orang tuanya. Oh Rabakandara Barsadara, hikmat marifat yang daripadamu turun ke atas mereka, untuk membawa anak-anak mereka Bapak menjadi anak-anak yang takut dan hormat kepadamu, yang berbakti dan beribadah kepadamu, yang menyembah kepadamu. Dalam nama Adonai Yesus Masiah. Haleluya. Amin. Amin. Potong kue, potong kuenya. Sekarang juga, sekarang juga. Selamat Bapak Yahweh berkati. Selamat ya tuh. Om Jack, dapat selamat. Ya saudara yang mau mengucapkan selamat, terima kasih Bapak Yahweh. Yuk kita nikmati makanan dan minumannya. Terima kasih buat saudara yang sudah mengadakannya. Egan potong kuenya, Egan potong kuenya. Jangan ditiup, nggak usah. Meleleh nanti Pak. Keliling ke rotinya. Nggak usah, mati sendiri. Oh iya, ada. Yang nyawa biar bertambah besar. Mana pisaunya? Ayo potong kuenya. Nanti dibagi-bagi. Mau jadi tentara. Mau jadi tentara. Ayo potong kue. Potong kue. Pisaunya potong balik sih. Oh iya, potong. Iya. Pisaunya ke bawah dong. Tuh 2, 3. Wih. Ya, bagi kuenya ke teman-teman. Bagi kuenya. Bagi kuenya. Tak videoi ya. Iki lah Ibu Luis lagi nyiapin kelapa janda muda, kelapa muda. Kirain lagi selfie. Biasa ini ibu-ibu lagi nyiapin. Kayak orang baku lah.